Aziz Nazarov. Alo. Ya men taksi so'rab edim. Vokzal bitga ketib qoldingiz pa. Ha men bozor betda kutib turpan go. Turib turing yaxshi, hozir men taksi men boraman. Yaxshi. Baxtiyor Sharibayev. Baxtiyor? Ha Baxtiyor. Yuri. Qo'ylarga o't berding be? Yo'q. Endigi? Shirp tavo olmadim. Hey, men sağan koylarga şöp verdin be deymen? Şöp be? Ava. Yakşı, hazır. He, şör demek. Öv! Şöp jitin koylar, kolun kötersin. Hiç kaysın şemiz be? Onda özleğiniz bilin. Sizlergemez, mağan. Alo, ne problema? Boldu, boldu. Şeşerimiz go. Yusup Sidullayev. Тур, тур гане. Кызымна будильник деген. Элесем будильник менен сөйлөшүп жүрсөм бе? Аз көрсөтөм эмне оган? Алло, будильник. Экинчи байыма звонок өтүш болма, жакшыма? Низат? Ау, биринчи байыма. А сумелек сенин. Ма. Не кылдың? Сөйлөштүң бе? Ауа, повтор дегенге баш жиберим. Мә онда 5 минуттан жане звонок өтөт. Аркайын дауласып отура бер. Не? Икрам Апкалиевтің айтушылар қысқа метражлы фильмінде. Сценарий авторы Көпшілік Хамибаев. Талаплардың бәрін шетке тасладық. Жақсы ниет қылып концерт басладық. Тико деген қосық намасын алып, бірақ оның сөздерін еш қоспадық. Бір шабытты бағышлаймыз сізге, сізге. Бақалауды ұсынамыз сізге, сізге. Қуанамыз жүректен кеулерді нұр еткен. Аз болса да жылу берсе жүзге, жүзге. Таксилер бар ма екен мына жерде? Мына такси емес пе? Я без ведек он. Такси ғой, мына. Так, мына алды беті бар ма таксидің? Бар екен ғой. Ассаламу алейкум. Такси ма? Ауа, ауа, такси. Е, болды. Ане, не сом болды? 5000. 5000 ба? Мхм. Мен аз үй мына жерде да. Аха. 5000-ді аламан шығаман, бола ма? Болады. Аш шығаман. Эй, тоқта. Сен шығасаң ба, шықпайсаң ба? Маған не беріп кетсе ана залог ба? Болды. Азыр. Мә, мынаны ұстап тұр. Ақшаны аламан шығаман. Болды ғой. Аха, болады. Эй, тоқтап тұр. Эй. Мен аз саған 5000 сом берем керек. Дұрыс па? Ауа. Мен саған 1,5 миллион сомдық залог тастап баратырмын. Сен маған бір залог берсіш? Залог? Мә, яхшы, 10000. 10000? Бола ма? Болды, болды. Аз шығаман. Яхшы. Е, тоқтап тұр. Ау. Шаған саған не сом берем керек еді? 5000. 5000 ба? Мә. Ананы маған бер. Болды ғой. Есепластық қой. Болды, болды. Бол, жолың болсын. Тоқтап тұр. Шаған маған 5000 беріп еді. Не 10000 берді? Телефон. Ай. Яхшы. Ай, стоп, стоп, стоп. Бу не? Стройца. Бу не талас? Не жетиспейді сілерге, е? Не жетиспейді? Саған не жетиспейді? Маған кәлті жетиспейді. Яхшы болды, ойнамай. Аш отырған жоқсан ба? Яқ, мен жорам үйінде жек белдім. Сен не? Яқ, мен жаңа жорам үйінде оқат жеп алдым, керек емес. Сен аш отырған жоқсан ба? Мен аш болып тұрпан. Ой, бұ, сағандан бір жора тауы керек еді. Яқшы, яқшы, бар, айнаққа бар, ойнаң бар, бар. Әй, өзі мұнау не ақуал, я, не ақуал? Әй, ау, мастың кебір көрсап, сіп сені ұстап апсаң.
Біздер тастап қаққа ұшып кете жақсаң. Әй, қойш әй. Саған тиіп мен не көрдім, я? Не көрдім? Не көрдің? DVD көрдің, телевизор көрдің, клип көрдің. Көріп отсаң ғой бәрін. Уай, қойш. Сен мен сөйлесуге ұлыма болмайды ғой. А сөйлеспесең өзіңмен сөйлес. О, о, Бақтияр қалай? Қалай, аман сау. Денсаулық жақсы ма? Қарма аға. Қаяқтан кетсін? Ай, саламат дегеннен кетпан. Ей, Бақтияр, сол саламаттың үйіне бара бермесе? Е. О, саламаттың үйіне іші жақтырмайды сені ұлыма. Ау, қайта жақтырады мен олардың үйі. О, қалай? Мен постоянно үйіне барғанда, өз сен жетіспей тұрып ең дейді маған. О. Аға, мен неге шақырдың? Мына біздердің театр студия ашқанымызды, ауа, жақында концерт беретінімізді көпшілік білмейді де. Ауа, ауа. Сол үшін сен мына адамдардың бәріне айтып шықсын. Болды, болды, айтып шығамын аға. Мына палкерге кіріп, алдынан не болатынын бәрін біліп шығамын. Палкер деген ана алдынан һәмме затты білетін адамдар ма? Ауа. Ай, мен ондайларға сенбеймін ау. Кеше бір һәмме затты алдынан білетін адамның үйіне бардым. Қапсын қақтым. Кім сенің дейді? О. Анау бәрін білетін алдынан. Ал айтушылықты саған тапсырдым. Болды, болды, құда қалайша. Шарына қарасаң. Енді мынандай да Бақтияр. Ой, ой. Ұста, ұстананы. Ұста. Тоқта. Тоқта бала. Тоқта дедім саған, тоқта. Берман кел, берман кел. Ей, апаң тоқта сен, а? Жүрек жардың ғой сен. Кесім сөйлесу керек. Жүр, папаңа апарамын. Жүр. Ей, жора. Ау, мынау сенің балаң ба мынау? Ауа, ауа. Жүрек жарды ғой мынау. Ей, не болды? Ау, мынаның жүрек жаман ғой мынаның. Кешіресің. Ойын жоңғы. Тәрбиесін берсе балаңның. Болды, болды. Кешің аға өзім жақсылық тәрбиесін беремін. Қара балаңа жақсылап. Яқшы, яқшы. Жүр балам. Ондай қылма екінші. Мен ондай қылмау керек қой, дұрыс па? Ойын жоңғы. Ой, ой. Ұста ананы. Ұста ананы. Ұста, қаш, қаш. Ақтарғаным ұста. Ұста болуымнан. Әкесінен бір ұят жоқ мұнан. Берман кел. Басың істейма сенің? Берман кел. Жүр сөйлесіп алайық. Түс алдыма. Аға, мынау сіздің балаларыңыз ба? Ауа, мынау балам, мынау ақылығым. Ау, бұ не бұл? Біздердің жүрегіміз шарды ғой, шар жар. Ау, мынаның жүрегі жаман ғой. Енді, яқшы балам, кешір енді, кешір. Балалар енді, мына бала балалықтан шығар. Ау, ау, ау. Мынау немене әкесі ғой. Ей, келе ұмаған сенің. Аға енді, сізді құрмет қыламыз ғой енді. Мұндай болмасын да, аға. Бір тәрбиесін берің да балаларыңыздың. Енді. Әкесі жақсы адам екен, ә? Жақсы енді, жақсы адам ғой. Ау, ау. Ой, ой. Ұста, шулан ұста. Қаш, қаш, қаш. Ауылдан келдіңіз ба? Ауа, ауа, ауылдан келдім. Бүгін бірінші мәрте келдіңіз Нөкіске біздердің. Жоқ, ау. Ауа. Онда маған бір ауыл туралы айтып беріңдер, бір естік. Енді ауыл туралы айтатын болсақ, мәселе Мұхан, біздің ауылда не бар? Дұрыс, қанат. Не бар ауылда? Нөкісте қалай берейік та? Отырса тыңшы. Аға арасы, бүгін біздер Нөкіске бірінші мәрте келуіміз. Әй, жігіттер, Нөкіске бірінші мәрте келіп тұрған болсаңыз, қыдырың, айланың Нөкіс деген күннен күнге гүлленіп баратыр. Онда мен осы жерде тоқтай қояйын. Осы жерде түсіп қала қояйын. Әй, рахмет аға. Мә, аюыңды сұла. Аюың зор ғой. Болады аға. Яқшы жаға. Яқшы, яқшы. Аюың. Вай, ву! Мұхан, қара, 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 қара. Қане, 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 не зат ол? Сібеті бордың ішінде адам жүріп барады. Оу, адам жүріп барады. Ау, ау, ау. Мұхан. Ау. Ана, сібеті бордың ішінде жүріп баратқан адам бар ғой. Мен. Пысайға ұқсайды екен ал. Қайсы? Көршіш, қарамайсам ғой, деп тұрыпты ғой. Брат, пароходтың пұлын беріп кетпейсің бе? Болды. Не сом болады? 5000. Болды. 5000 болса, міне 5000. Жол. Не ме? Шалбар соң ішінде ме? Ауа, ауа, соң ішінде. Болды. Жол. Шалбар керек еді. Ал шалбар? Міне көре бер. Не сом болады? Міне жазып қойыпты ажаға 79000. Мұнау не? Ол 99000. Не ме? Ал? Бұны сілерді әмесінің бақасы 9000 тосылады. Енді біздердің магазиніміздің қолайлықлары сонда, әмен нәрсенің ізі 9000 тосылады да сумасындай. Сонда яға. Өзің нешен шылсан? 89 ғыл. Сілерді әмін қолайластырып ап қойған екен де өзіңіз қа? Ауа жаға.
Көре берің аға. Бір мен. Ау? Амнан орап бер. Ала тұғын болдыңыз ба? Әзір. Болды. Рахмет. Болды. Тоқтап тұрың? Е. Шалбардың ақшасын бермейсіз бе? Не ақша? Міне алған шалбарыңыздың ақшасын. Жаңа бердім ғой. Кімге бердің? Міне мына балаға бердім ғой. Нома? Әз тоқтап тұр. Берке? Ау? Мынау саған шалбардың ақшасын берді ме? Жоқ. Жаңа бердім ғой саған. Жаңа жолда кетіріп, сен проходтан ақшасын беріп кетедің. Ауа. Дұрыс па? Ауа. 5000 дедің. 5000 деген уақытта мен саған айттым ба? Нені? Шалбар ұсыныс үшін деме деп. Ауа. Айттым ба? Ауа. Сен не қыл дедің? Ауа дедім. Болды ғой енді. Ау, тоқта, ау енді алған шалбарың ақшасын бермейсің бе? Жаңа бердім ғой мынаған. Мен 5000 беріп отырып саған айттым, дұрыс па? Шалбар ұсыныс үшін деме деп. Ауа. Сен не қыл дедің? Ауа дедім. Оны. Болды ғой. Болды ғой енді. Е, тоқта, брат. Сен театрбең, дұрыс па? Ауа. Мен сенен проходтың пұлын сұрадым. Ауа. Сөйтіп сен 5000 сом бердің. Ауа. Сен 5000 сом беріп отырып маған айттың. Ауа. Шалбар ұсыныс үшін деме дедің. Сен не қыл дедің енді? Ауа дедім. Болды ғой енді. Тап мен сілерді ұйқылататқандай қылып сөйледіңіз ғой. Растанан біздер ұйқылатқан жоқ, е? Ауа, ауа. Е, ұйқылатты ма? Яқшы көрерміз да. Хо-хо, мәке қалай? О, баға қалай? Қалай, үйшілер аман, қарма. Бұны ақсанлап жүрсің? Әй, аға, мен негізі... Е. 44-ші размер туфли киемін да. Ауа. Бірақ қазір мен 40-ші размер туфли киіп жүрмін да. О, неге о? Енді мына проблемаларым көбейіп кетті да, аға, не? Жораларыммен ұрсып қала беремін. Үйдің ішімен ам келісе алмаймын да. Проблемам көбейіп кетті да ұлыма. Ау. Проблема мен туфлидің не байланысы бар? Енді мына сол проблемалардың бәрін шыдап жүремін ғой, а? Е, тек сол туфли шешкен уақытта бір хазетімен де ағасыз. Атрасам. Болады. Не ғой аға, мынау туфли шалбармен түспей тұрып па, чоты? Шалбармен түспей тұр ма? Ауа, ауа. Онда юбкамен киіп көрсеші баға. Әй, қадырасың. Не ғой, бізде жаңа театр студия ашып жатыр едік. Ауа, болады. Концерт бере қояйық деп едік. Енді сіздер звездаларсыз ғой енді да. Сіздер білесіз ғой енді концертті қалай берсек болады. Сен оны Байрампер деп айтпен ойласыз. Сол біледі бәрі. Мен Байрампер деп айтпен келісе алмаймын ауаға. Неге? Біздер ұрсып қала береміз да онымен. Ешбір келісе алмай қаламын да онымен. Ана полға жағатын не еді аты? Краска, краска ма? Иә, ана жұқалап жағады ғой. Алип, алип. Альфауа. Альпым алыспайды ғой Байрамен не менің не. Яқ, сен ондай қылма. Байрамен ойласа бер. Байрам аз көтеріліп кетті. Қол әме жек жетеді оның. Қол ұзын оның. Қол ұзын? Ауа. Прайз жерота, прайз. Оу, үзір. Ал яқшы, мен жұмысқа кеттім. Сенде жұмыс те, үйде құрып отыра бермей. Жұмыс те? Әзір. Алло. Әз, салават қалай? Салават, сенден бір зат сұрайын да. Сенің ше, 500 мың менен шаңарақ бауға бола ма? Болады, е? Яқшы. Әне, көрдің бе? Сенің айлығың менен күн көруге болады екен ғой. Сен болса жұмысты дей білесің. Ай, қош. Саған неге тидім өзі? Тимек қойым керек екен саған? Тимесең болады ғой. Хау, өзің ғой, ап қашып кеткен. Менен ап қашып кеттім бе? Ауа. Әй, ойлан, ойлан. Қаш бұлай? Я, қашпайман. Сен мені ап қашып кете жақсаң. Хау, мен сен қалай ап қашып кетемін? Қолымда екі ауыр сеткім бар, қолым бос емес. Ау, әке ұстап тұрай. Мә? Ау, ұялау апке бер. Білемен, сен мені ап қашып кете жақсаң. Адамлар, адамлар! Ой, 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 яқшы ап қашып кетейін ол. Сен қазір жораңа звану кете жақсаң. Машыммен келіп, мені ап қашып кете жақсаң. Ұялау? Адамлар, адамлар! Ой, яқшы, түш, звану кете мен. Алло, жігітлер, мен қызақ баса жақпан. Ап қашпақ қойсам бігіне. Адамлар, адамлар! Түш, түш, яқшы, яқшы. Алло, машын тұрып келін тез, қызақ башамыз. Яқшы. Яқшы, сен мені ұсы уаққа дейін, ұлма бір мәрте болса да қыдырттың ба? Яқшы, кеште қыдыртаман. Ау, қаяққа? Кеште мұсыр төгі шығама, сол кезде алып кетемін. Ай, қойш, яқшы, менде ешкап. Ау, анау күн мамам ауылдан бір хаптегі үйге келді.
Мамамды бір мәрте болса да қыдырттың ба? Қыдырттым? Көп мәрте қыдырттым. Көп жерлерге апардым. Сөйтіп? Ұйттап келе берді ғой. Ай, қошай, сен вообще адам болмайсың ғой. Яқшы. Яқшы. Сәлем айт. Е, Мұхан. Ау. Мен ойлап қарасам бар ғой. Е. Сен көп сөйле дегенсің. Ау. Неге? Неге десем ба? Мен күніне 1000 сөз сөйлесем, сен 2000 сөз сөйле дегенсің. Мен не үшін 2000 сөз сөйлейтінімді білесің ба? Неге? Себебі сен құсаған ақмақларға бір сөз 2 мәрте қайталаймын. Не? Сен құсаған ақмақларға бір сөз 2 мәрте қайталаймын. Әй, қойшы, жақсы жүре берсе. Е, Мұхан. Ау. Айтпақшы енді ұстазаның алдына деп пешкен барғаныңыз қолайсыз болар. Неге? Ке, машина ұрлайық. Машинамен барамыз. Машина ұрлайық десең бе? Ау, машина ұрлаймыз. Ау. Қорқпа, Мұхан, қорқпа. Әмісің өзің келістіремін. Сен қасымда тұрсаң болды. Кеттік болды, машина ұрлаймыз. Машина ұрлайық деме? Аңғайы бірме тезірек жүрсе? Әй, концерт түсі шарапатаға айтып кетсем бе екен, әй? Ау, ол Ташкентте ғой бірақ. Әй, со, қоңсынаға айтып кетейінші со. Аға! Әй, аға! Аға! Түе! Шарапатаға үйінде ма? А? Қоңсыңыз шарапатаға үйінде ма? Түсінбедім, берман кеп айт, берманге! Әзір, әкші, әзір! Ой, көтерілуді айт енді. Жетінші таш. Ассалам алейкум. Уалейкум. Мына Шарапат аға үйінде ма? Мен жақында көшіп келдім. Шарапат деген адам танымай ма? Оу? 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 Басы істей ма мынаның? Оу, жүлі ма мұны? Ой, оу! Онда неге шақырды? Зордан көтерілгенде. Не болып кеткен өзі адамлар? Адамлар қалай-қалай болып кеткен? Олы ма түсінбен? Басы істемей ма? Ә, жүрі! Ау! Берманге, берманге! Ә? Берман кел, берман кесіш берман! Ә, яқшы-яқшы әзір! Есіне түскен ғой! Ау, аға, не үшін шақырдыңыз? Жөрі, атың кім ол? Бақтияр. Бақтияр, екінші біз үйге Шарапат сұрап келме, яқшы ма? Ә? Мұхан, намашың бола ма? Болады осын, ұрлайықшы. Әй, үй, арасында машын ұрлай жақсы ма? Түш жұрса, намашың сигналицасы бар, түш тұр. Әзір машының иесі кеп қалса не қыламыз? Қой құдай сақтасын. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Қалай, денсаулығың жақсы ма? Үйшілер аман ба? Кел, кел, кел. Қалай қоңыз, аман сала ма? Мүмкін не? Отыр, отыр. О, мүмкін болғанда мүмкін емес мүмкін. Ал қалай қоңызы? Үйшілер аман ба? Болады, болады. Ай қоңызы деймін ау. Мен саған бір ілтимаспен келмедім. Ал үйдегілер балалы асайын деп еді ғой. Ал соған кешірің болса кекпіріңді бет тұр, яқшы ма? Ертелері шімшейінді қайтараман ғой. Шебін дейсен бе? Ау, қалдыңды көрейін. Балта болса, саған аднарыз бей білетіп беріп тұрайын. Өзі бізлер не сөйлесті көзі? Қайдан? Ал, яқшы, жүре берейін онда. Ау, ол шай ішеміз. Яқ, мен жүре берейін, жүре берейін. Яқ, сен жүре бер, біздер шай ішеміз деймін да? Ай, яқшы. Яқшы. Оо, баға қалай? Үйшер аман ба? Әй, жүрмен. Нызам, не қылдың, жұмысқа кірдің ба? Яқ, кірмен. Бір жора бір сен адамның кіндігіне ұқсайсың ғой. Неге? Ау бір я зияның жоқ, я пайдаң жоқ қой, құр жүрсең ғой ал өмірде. Қой жора, бас тортташ. Одан да маған 500 мың сом ақша беріп тұр. Яқ, менде жоқ ал. Бет тұра алмайсың ба? Яқ, менде ақша жоқ ал. Ай, яқшы, одан да үшті сұрап көремін, яқшы. Мейлі, мейлі, яқшы. Алло. Алло. Хоу. Алло. Ау, Бақтияр. Нызам келді десем бе? Қарсы сұрай жоқ. Білесің ғой Нызам қандай екен.
деп тез жібер өзің. Ә, бол, өзім білемін. Жақсы. Ай, балам. Ау, папа. Низам ажаған кеткен екен. Ала. Сен қоңсы үйіне барып, бір нан алып кел. Жақсы. Бол, бар, тез бар. Ма, папа. Ә, әкелдің бе? Ә, молодец, молодец. Енді және не жоқ еді үйден, және не жоқ еді. Енді сен мынандай қыл. Сен қоңсы үйіне барып, қант алып кел. Бар. Ә, бар кел. Ма, папа. Әкелдің бе? Ә, жақсы болды. Енді сен мынандай қыл. Қоңсының үйіне барып, қара шай сапарып кел, жақсы ма? Ал қара шай ішейік бір. Бар. Жақсы. Папа. Оу. Не ғой? Ана қоңсы айтып отыр, браталай үйге кеп шай ішіп кете қойсын дейді. Оу. О, Низам ажағам өзі келе тұр ғой. Ассаламу алейкум. Ау, келсін, келсін. Қайнынеш жаман көреді көңгі, есі жоқта келді. О. Ассаламу алейкум, Юсіп ағам. Қалайсың? Кітте құшақтайында қат сағынып кеттім ғой. Ағам сізді ғой. Қалай? Үйшіңіз аман ба аға? Кел, кел, кел. Отыр. Әзде табырай, абырайдан айтпай. Ау, мен. Қалай, денсаулықта жақсы ма? Үйшіңіз аман ба? Қалай? Сізді келіп тұрғым керек арасында. Құмытып кетті бізге адам. Қалай? Әне. Қонақсан ғой, шай ішсе? Міне. Міне, міне, міне. Ау, Юсіп аға? Ау. Мына адамның айтады ғой еді сізді, жұмыт адам деп. Ау. Мына негізі шайды толтырып құюыңызға қарағанда бір ақ кеулі адамға ұқсайсыз ғой, ә? Яқ, мен ақ кеулі емеспін. Ә? Просто сен қан салмасын дедің бе? Қатырсың ғой. Негізі аға мен үйде қантты екі қан салып ішемін де шайға. Ә? Мына біреудің үйіне барсам бір бес қан саламын да аға. Онда арқайын үйіндегідей болып отыра бер, яқсы ба? Енді ісің түсіп тұрғаннан кейін күле бересің де енді. Негізі аға сізге бір ілтимаспен келдім. Елтимас екен ай. Қарсы сұрай жақ сенден. Білесің ғой Низам қандай екен. Тіп тез жібер өзің. Айта бер ілтимасыңды. Сізге бір қызметім бар аға. Бізге ме? Оо. Болды, о, біз міне біз. Оу, яға, сізге бір ілтимаспен келдім деймін. Бізге ме? Оо. Оу, міне ғой енді, мұнда ғой біз. Яқ, қайтып түсіндірмеген. Саған бір ілтимасым бар аға. Әй, Низам. Оу? Сен менен неше жас кішкентайсың? Оу, сіз бізді қамасыңдар? Яға аға, сізге бір ілтимасым бар деймін да. Бізге ме? Оу? Оу, міне кей біз, міне, міне. Яқ. Яқшы аға, мен әстен жүре берейін аға. Аман бол. Яқшы аға, жүре берейін мен. Әй, Низам. Оу? Бізге қызмет жоқ па? Қойшы. Балам, ау, ау, мына тамыры ұрмай тұр ғой сенің. Қаяқтан ұрады, ала? Қолымда гипс бар ғой, қара шеш. Гипс пе? Ау, ау, не қылды? Не қылды қолыңа? Кеше магазиннен шықтым 9-да. Сөйтіп алдынан 9 бала шықты. Қолымдағы алтын жүзіктерді алып, қолымды сындырып кетті, аға. Ау, ау, жәрдем берің, құтқарың деп бақырмадың ба? Ау, қалай бақырама? Аузымда алтын тісім бар ғой. Ояған бар екен, ау, я. Ау. Басыңа не қылды? Басыңа не қылды, балам? Әй, кеше үйде отырып ем. Ал? Папам мен ұрсыстым. Әй. Папам маған айтты. Әй. Сен басың істемейді, басың жарса бір әріп шықпайды деп еді ғой. Ал? Сөйтіп жарып көріп ем, расынан шықпайды екен. Яқшы, сен еш қиналма. Қазір мен өзім сенің тағдырыңды, келешегіңді айтып беремін. Көріңді аға. Келешекте не боласы соны айтып беремін әзір. Ау, қане? 2017 жылы әзірнерді көріп тұрман, сен сигарет шегуді қояды екен сен, балам. Ау, аға? Е, мен шекпеймін ғой. Е, шекпейсің бе? Ау. Қазір жақсылап көріп жіберейін, бір жерін көрмей тұрман ба? Қазір міне. 2017 жылы январда шегуді бастайды екен сен. Июньға барып деп жетеді екен сен. Міне, мына жерге жазылып тұрды. Деп жазылып тұр. Саған көрінбейді. Өзің көріп тұрман да? Сөйтіп 2017 жылы декабрьде шегуді қояды екен сен. Қойман ба аға? Яқ, бәрі жақсы болып кетеді, балам. Бәрі жақсы болады, балам. Рахмет аға. Сен қиналма. Мен саған бір пәте берейін. Беріңді аға. Мынау саған сауға, мә. Пәте берейін. Ешқашан қолың сынбасын, басың жарылмасын. Ешкім саған нет демесін. Нет демекті ешкім саған кет демесін. Менің атымнан саған сауға басың ешқашан бетілемесін. Деп қойсаң екен. Әумин аға. Ал болды, балам, кете бер, балам. Ізіңде адам бар ма? Бар. Шақыр жібер аға, балам. Шақырайын, я? Шақыр, шақыр, болады, болады. Яқшы, яқшы. Айнын, айнын. Салам алейкум. Қазір, қазір тоқтап тұр, әзір. Бір бат қол қалды. 18, 19, 20. Ауа, ауа. Қалайсыз? Шүкір, қалай амасыздар ма?
Жаша жүрсөң бе? Як, пияда жүрмөн. Не го? Жакында концерт бере жакыт. Алдынан не болатынын билип кете коёк деп эдик. Концерт? Аха. Энди концерт беретин адам бол тапкыр болуу керек. Сенин тапкырлыгыңды азыр сынап көрөмүн. Сага бир суроо беремин. Болду. Көз алдыңа келтир. Сен ток айтасаң, колуңда көк таяк бар. Көк таяк менен теп. Көк пилди ураласаң. Сорау. Аха. Алдыңнан кызыл пил чыгып калса не кыласаң? Не кыласаң кызыл пил чыгып калса? Тоодум. Ау-ау. Тоодум. Тоодум, тоодум, тоодум. Кандай? Мынандай кыламыз. Аха. Кызыл пил, э? Аба. Кызыл пилди жакшылап кылкындырабыз. Аха. Катты кылкындырганда жаңа кызыл пил көгөрөдү го. Ау-ау. Көк таяк менен салып беребиз, болду. О, зор молодец, молодец. Тапкырлыгың капчык. Жене бир суроо бар. Аха. Көз алдыңа келтир, элесен сол тоо айтасаң. Аха. Алдыңнан сары пил чыгып калды, не кыласаң? Мен уну тоодум го уну. Кау кандай? Сары пилди кылкындырамаң, көгөрөп таяк менен буруман болду. Яг, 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 яг. Сенин ол жообуң кызыл пилге кетип калды азыр. Э, сундайма? Ау, ау, ау. О! Тоодум? Э, тоодум. Ау, ау, ау. Тоодум, тоодум, тоодум. Кандай, кандай? Сары пилди жакшылап мактайман мен. Ал жакшылап мактагандан кийин уялгандан кызарама? О! Хак кызарган вакта хак кылкындыраман. Э, катты кылкындыраман. Көгөрөдү го. Ау, көк таяк менен салып жиберемин, болду. Э, дурус, дурус, багыт. Дұрыс па? Дұрыс таптым. Енді карта менен ашып көреміз. Ауа мында карталарды қоямыз. Сен өзің сондайсан. Сен сондай адамлардың нервін ойнағаннан кейін болады, болады. Қане, қайырың орнатты қане? Ау, мен қопал кер. Орнамасып кеттік. Өтсе орныңа не қойсын? Сон бәрін қылып отқан сен сол. Жаным, енді ұрыспаймыз қой, а? Яқ, яқ, ұрыспаймыз. Бақытлы жасаймыз қой, а? Ауа да бақытлы жасамай. Ішпейсің ғой. Яқ, яқ, ішпеймін. Шекпейсің ғой. Яқ, яқ, шекпеймін. Мен үшін жаңнан кешуге де таярсаң ғой, а? Ауа да, сен үшін жаңнан кешуге таймын. Хаттегі өлуге таймын. Е, неге? Не қыламын, ішпесем, шекпесем бұл өмірде жасап. Ал мен кеттім ал. Ой, бұл мына миымыз амасып кетті мына. Есіктің орнына тапшы кеп кетіппін ғой. Ал мен кеттім ал. Яхшы. Балаларға қара. Мағанам қара. Яхшы ағыш болды. Алло. Алло. Ау. Не кылдың кештеги банкет шөлгөрмөстүрдүң ба? Ава, ава, мына 999-дун алдына келип турпам мен. Кирип чыгайын, сөйлөшөм. Сөйлөшүп бер, сонун битирип бер. Жакшы. Ой, бұл. Мұна оның зәтеген әй. Азымнан киноларда дай қылып ысқыласам. Ішінен жән шықып тұрса я? Көрек қане. Сау бол аға. Сау мәкім, шақырған екенсіз. Хоу, сіз кімсіз? Мен сол шыраның құлыман мен. Сен кинодағыдай қылып ысқыладың ғо. Сол ысқылаған уақытта біздер шығамыз сол. Қалеген үш тілегіңіз тілең, біздер орылаймыз сол. Ә, сондай ма? Кейін бірат айтып жіберейін. Ана ысқылаған уақытта әсерлеу ысқыласа яқшы ма? Е, неге? Арқам қызып кетті ғой менің арқам. Е, яқшы, яқшы. Келің мінерге жинаға, келің отырың мінерде. Аға, менің бір дәртім бар да. Қандай дәрт? Мен бір оқудан құлап қалдым. О, оң болсын. Соның үшін сізге бірінші тілегім. Мхм. 100 грамм, 100 грамм. Орайықтағы. Болды, орылаймыз оны. Не зат ол 100 грамм деген?
Сіз тілей берің аға. Біздің өзіңіз түсініп аласыңыз ат екен. Олай ма? Болды, болды, тілей бер. Болды, болды. Міне. 100 грамм студио. Арман құмырыңыз ұяға қонсын. От ошақ басыңыз ұяға. Шынаға. Хм, хм. Сізді не, осындай кейім кейіс па не? Яқ. Біздер бұл кейімлерді қыдырғанда кейіміз қо. Сонда өзіңіздің кейіміз қандай? Біздің өзіміздің кейімлеріміз басқаша. Қандай? Өзіміздің кейім жемпір. Жинси. Жүнтілық деген. Сондай. Жораларыңыз бар ма, жинаға? Бар. Жораларыңыз? Жора көп біздерде, жора көп. Кім, атлары кім? Жора Жимполат деген бала бар. Жынғали деген бала бар. Жымбай деген бала бар ғой. Болады, болады. Жинаға, менің сізге екінші тілегімді айтайын да. Екінші тілегім және бір 100 грамм, 100 грамм. Орайық тағы. Екінші тілегің кетіп қалдыр бірақ. Ауа, ауа, екінші тілегім. Бола ма, айта берек пе, кете берсін бе? Болды, екінші тілегім міне. Студио, 100 грамм, 100 грамм. Толқынлар ярымды алып қайтыңлар. Не қой бір әтшіке? Үшінші тілегінің тілеймен, тұраймен. Үшінші тілегімді айтайын ба? Жинаға, менің үшінші тілегім және бір 100 грамм, 100 грамм орайықта. Әй, үшінші тілектен кейін басқасы орланбайды, білесен бе сона? Білемен, білемен, 100 грамм, 100 грамм орайық болды. Ойланып айтып атсан ғой, е? Ого. Болды, өзің бір. Өзің айтып атсан, болды. Ол жинаға, сағалыңыз мұнақта ғой. Сенің мұна затың яман екен ғой. Не затың қақта қаған білмей қалады кенсен ғой. Студио, 100 грамм. Әне, болды ма? Болды. Ал, ал жіберек. Әне, ішу дегенде тоқтат ерді. Ал жіберек аға. Жақсы дос болды. Ал мен жүрейін онда. Неге? Кеш болғанда маршрутта алмайды қо. Ауа, ауа. Тренировкаға барамын ғой мен, тренировкаға. Тренировка істейсіз ба не? Незатпен жоғланасыз? Бокс, бокс. Дүш, дүш, дүш. Бокс ба не? Ана, сілерде гәп бар қо. Қандай? Мынаны жин ұрған ба деген. Ауа? Соны мен ұрып бен қой, бұдыршық бұдыршық. Сонда ма, яқшы болады. Мен қайттым онда. Бапты яқшы. Давай. Мен кеттім онда. Бір әшіке. Ау. Бас ауырып кетті қой. Және бір тілек тілесе. Бір әшіке. Ау. Берке. Қалайсын. Қалайсын. Бұл не ауызға пұла тошып ашып өсін? Не ауызыңда не гәп тұрмайын ба не? Жаңа тісімді алдырып кетіріп ем ғой. Тісім? Ауа. Тісім ауырып тұрма не? Қайдым тісім сияқта қалды ғой, ауырып тұрма, ауырып тұрған жоқ қой, хабарым жоқ ал. Бір әтішке. Сенден мен қорқыта шықсам ба? Ауа. Міне мен ерден ұста міне. Енді қорқыт. Бір әтішке. Ау братан. Жібер. Үлмәнге. Қапа болдың ба? Қапа ма, олар өзі сондай. Яқшы. Егер сені біреу қапа қылса бар ғой. Қапа қылса. Қапа ма, яқшы ма? Яқшы. Яқшы, яқшы. Юсуп. Ау. Енді сен үйленгенсің. Ауа. Бұл тұрмыс құрғанда айттырып алып үйленген жақсы ма, я апқашып үйленген жақсы ма? Енді қайткенде де бәрібір сол продукты кетеді ғой. Енді тұрмыс құру дегеннің өзі не, Юсуп? Енді қайт түсіндірсем екен. Тұрмыс құру бұл бір жігіттің бір қызға үйленуі. Болған сол. Сол үйленуі. Бақ қатырдың ол. Сондай. Енді ата бабамызда гәп бар ғой енді. Ауа, қандай гәп? Я, гәп бар деймінде гәп көп, мынадан гәп. Енді Юсуп, саған бір сұрау. Білмей. Мына құлағымды кесіп тастасам не болады? Мына құлағың кеспей қалады. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Мына құлағымнан кесіп тастасам не болады?
екуінім кесіп тастадым. Екі құлағым есіпе қалады. Мұндай емес. Көзім көрмей қалады. О қалай? Ашке тұрмайды ғой. Ой, енді менің бір сұрағым бар да. Қандай? Мына құлыпты көріп тұрмын, не қылып тұрды бұл? Енді сол көпірді ұрлап кетпесін деп қойған ғой. Сонда сөйтіп. Қалай, бақтер қалай? Қалай, баға? Не қылып тұрсыз? Әй, тұрмыз. Ауа, тұрмыз деген ау қиын болып кетті ғой әзір. Ауа. Тұрмыз дегенде осы жерде тұрыпсыз деп атырмыз. Не ғой? Бағана айтқанларының бәрін айтқыштым аға. Айтушылықтың бәрі бітті. Болды ғой онда ау. Енді жүрек. Ау, жүрек ау. Айналайын концертке. Қайырлықты бүгіннен басамасы болмайды. Болды, кеттік. Жүр, кеттік, жүрек. Кім главный? Мен главный. Дұрыс. Мен главный. Мен ғой главный. Мен главный деп сендегі мен главныйды айтатқан жоқпын. Анау өзімдегі главныйдан айлан келген уақыттағы сендегі мен главныйдың мен главныйды айтатқан. Сонда не мен главный дедің жаңа? Енді ана мен главныйдың қасындағы қапталындағы сен главныйның менін айтатқан жоқпын. Мен главный деп өзімнің мен главныйның мен главныйды айтатқан да. Ай, түсінбедім. Мен главныйдың артындағы мен главныйды айтатпанда, ол сен кім ес ол? Сендегі мен главный, сенің менің главныйымдағыға байланыс жоқ ол, не? Ауа. Аналардан сұрамақ қойымыз керек екен, кім главный деп? Біздерден келіп сұрасаң не қылдаймыз, кім главный деп? Айта бер мен главный деп. Мен главный деп пе? Мен главный, мен главный деп. Яқ, мен саған айтқан кім главный деген сөзге, сен маған кім главный деген сөз бар ғой, соны мен главный деп айттым ба? Еу, маған әдінәдің тұрасам ба? Сонда не сен әдінәдің тұрасам ба деп қорқыта жықсам ба? Яқ. Онда немен қорқытпан? Тұрса я болды, тұрыңда. Мұналардан не сөйтіп қорқып тұра береміз ба? Яғау! Яу! Өзің бас, өзің бас. Қане еді сөйтіп түбіле салғаныңызда, я? Ауа. Әй, менде бір ойласық бар. Қандай? Әзір мен бұларды алдастырамын. Ауа. Сіздерге қаш-қаш деймін. Сол кезде қашып кетің, яқшы ма? Яқшы. Болды. Яқшы. First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But I spent all so many nights thinking how you did me wrong. But I grew strong. I learned how to carry on. Концерт басладық, тико деген қосық намасын алып, бірақ оның сөздерін еш қоспадық. Бір шабықты бағышлаймыз сізге, сізге. Бақалауды ұсынамыз сізге, сізге. Қуанамыз жүректен кеулерді нұр еткен, аз болса да жылу берсек жүзге.
балдарды күлдірсек, айтушыны бір жігітке ілдірсек, әзілдәлге қылып бүткіл халыққа, нағыз қарекеңнің ісін білдірсек, бір шабықты бағышлаймысың.